Hello. Aji bi ekta video khata ekta ani ase de. Ami he terrace te gooseberry sukai kena etu sabole aha yate para video banai loi ase de. Sabi. Ekta kahani kobo khata na, living testimony. Moi laga living testimony enakai kobo. Moi ke happen kura laga ekta. Aji kobole mon toh, sob ke bhal para thakibi, etu laga ase na. Kiman manu tu bia hobi, tar ki kuribole ase, tai bi tai la life tai khushi. Hoile bi ami khan toh, ami khan ki ase etu thakibo lage. Tar kiman bia hoile bi apni bhal hoile, apni tu etu thakibi. Tar bia hoise koina apni bi bia tar nisina nokoribi. Tar para bia dikhai le bi, tai bia hoile bi, tai la nim sim stand kuribo naparile bi, nohoile bi adjust kuribo naparise koile bi, ami khan laga bhal toh nabhangibi. Ami khan laga na, ki ami khan logote bhal ase, etu tu nabhangibi, etu laga ase. Just tai khan ke be kind and good na, etu laga kobole mon ase. Ena thakishe ekbar, poila ase de, poila ekta jaga de moikhan thakishe de, eni eku mention nokoribo ami, mention nokoribo, hoile bi ekta jaga de thakishe. To moikhan la neighbor ekta thakishe, ami khan toh bishi mili kena bishi aha jawa kuribo, tai khan bi ahibo, moikhan bi jabo, sabji uji bi dia baji kuribo, mili kena bohibo, mili kena church jabo, mili kena gana kuribo, church te bi enaka bishi mili kena thakishe de, ekta neighbor kena ami khan ena moikhan toh mili kena eku jhamela nolai kena ekjon ekjon para bhal para thakishe toh. Hoile bi ek din ami ke koishe, kunuba para na, ek din ami ke koishe, "Aya, apni tu kinaka mili thake o?" Gooseberry khabo. "Apni tu kinaka mili thake o etu, apni khan la neighbor khan ke na eman adjust kuribole ekdam tan ase aro ekdam na bia ase aro ekdam manu ke namila jat ekdam alag ekta ase family etu tu. Apni khan tu kinaka milibole pari ase? Eman apni khan tu khushi pai kena bhal para thaki ase," enaka koishe toh. Etu karne ami ena koishe tai ke, "Etu na, ami khan tu eku bi nai. Tai khan tu kiman kiman bia hobi, bhal hobi, aro ami khan ki ase, etu hi kuribi na. Ami khan kinaka ase, enakai thakibi. Bhal hoile bhal parai thakibi na. Ena hoile toh sob ke mili jabo, ena hoile sob ke adjust kuri jabo na. Tai khan bia ase koina moikhan para bi revenge, nohoile moikhan para bi tar nisina bia kuri thakile toh ketia bi nohobo toh. Hoile bi jodi tai khan toh etu family toh bia ase, aro moikhan toh bhal ase, aro adjust kuribo napare koina ami bi tai khan nisina hoi jaile toh ketia bi nohobo. Etu para tai khan kiman bia para ahile bi ami khan para phat adjust kuribo lage, ami khan para phat understand kuri dibo lage. Aro tai khan toh enai ase, tai khan la nim toh nohoile bi enai ase, eni charibi, enaka laga na. Phat phat ami khan para adjust kuri loile toh ketia bi enemy nohobo, ketia bi bia nohobo, bhal parai thakibo." Ena thakishe. Etu ekta ase. Etu ekdam bhal parai mili thakishe de aji tak. Aro ekta enaka thakishe. Ekta maiki para moi ke ahi kena, "Hey, utu mota toh, nohoile bi utu maiki mota toh sabole bi mon nai, eman bia." Ekdam, etu same family ase de. Etu same family ke point out kuri ase sob manu para na. Toh, etu maiki mota toh ekdam bia, sabole bi mon nai. Moi ke bi enaka bhabi thakibo, moi ke bi enaka koi, enaka, enaka, ena eman moi ke koi thakishe toh ekta maiki para. Toh moi tai ke koishe na, ena koishe moi, "Hey, nohoi toh. Tai khan para toh na, etu maiki mota para toh apni ke eman morom lage aro. Aya, tai bi kinaka thaki ase na, tai bi morom na, ekla hoi kena single mom na, single mother. Aro morom bi lage o, ena kuribo lage o, ena kuribo koina apni ke eman morom para kotha koi tai khan toh. Apni ke eman bhal lagi kena na, apni laga bhal bhal hi koi toh, ami ke toh," enaka moi koi dishe toh. Ena thakishile etu maiki moi ke koa wala na, etu duita mota maiki ke sabo mon nai koa laga tu bi chupchap hoi jaishe de tar. Tar chupchap hoi jai kena, etu din para ami ke bi eku koa nai tai khan laga, aro tai khan bi milibole shuru hoishe. Utu maiki mota para toh najane de, tai para enaka feel bad kuri ase koina na, tai bia pai ase koina. Hoile bi, moi para etu koa piche te, etu maiki single mom para tai khan ke mili jaishe. Aro tai khan bi eku najane etu. Tai para poila bia pai thakishe koina najane kena bhal para aji tak mili kena thaki ase de. Na, etu para moi living testimony koa etu nisina koi ase. Etu para na, Gana para bi enaka koi toh. If you be kind to others, they'll be kind to you. Just give a little cheering up and see what love can do. Na? If you'll be kind to others, they'll be automatically kind to you. Na? Kind to me. Ene ami khan para bhal hoise koile, automatic para tai khan para bhal hoi jabo. Aro sai sabi, love na, morom para kiman dangor kam kuri ase. Love para kinaka kure, etu sai sabi. Etu sob morom para ase toh na, etu sob morom. Bible te bi bishi bar likha wala toh love koi ase na, morom lagai bishi mili kena ase koishe etu para. Sob ke ekjon ekjon ke morom kurina mila pachi. Neighbors khan kiman bia hoile bi mili kena thakibi na. Ghor manu khan kunuba toh eki nohoi, alag alag bi thake, kunuba ghor manu hoile bi ekdom irritating, ekdom ekta alchi enaka ekta thake family hoile bi, etu khan bi mili kena thakibi na. Bhai bhoni kokai khan bi mili kena thakibi, sob manu kena mili kena thakibole laga moi example ekta koi ase. Kile mane ami ke happen kura na, moi bi ena look kuri kena aishe, etia tak ami etu la lesson loi kena enaka thake de koina etu la video ekta banai ase de.